Tsiku namba 2 kubadwa kodabwitsa. Ndiri kulembera iwe Teofilo okondedwa mbiri imene isimba za zinthu zinachitika pakati pathu kuti ukakhoze kudziwa choonadi cha zonse. Masiku amene Kaisala Augusto anali mfumu ku Roma ndi Herode wamkulu anali mfumu ku Yudeya, Mulungu anatuma mngelo Gabrieli kwa namwali wa kumudzi wa Nazareti, ndipo dzina la namwaliyo linali Mariya. Usaope Mariya, pakuti wachitidwa chisomo ndi Mulungu. Udzayima ndipo udzakhala ndi mwana wamwamuna. Udzamutcha dzina lake Yesu. Chidzachitika bwanji? Ine sindidziwa mwamuna. Mzimu woyera udzakhala pa iwe, chifukwa chake mwanayo akadzabadwa nadzamutcha woyera mwana wa Mulungu, ufumu wake sudzatha. Mariya ananyamuka napita ku mudzi wa ku Yudeya kukacheza ndi msuweni wake Elizabeti, amenenso amembekeza kubereka mwana mwachisomo. Elizabeti! Mariya! Msuweni Mariya! Ndiwe wodala kupambana akazi ena onse. Ngodalanso mwana amene uzambereka. Pakuti pamene namva mboni wako, mwana anatakataka ndi chimwemwe m'mimba mwanga. Mtima wanga uli kulemekeza Ambuye, ndipo ndili kukondwa chifukwa cha Mulungu mpulumutsi wanga. Ndipo kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha munthu wodala. Dziwani anthu nonse okhala ku Nazareti kuti malingana ndi lamulo la Kaisala Augusto kudzakhala kalembera. Mayiko onse amene ali pansi pa ulamuliro wa dziko la Galileya ndi Yudeya, amuna onse ayenera kulembedwa mwansanga ku midzi ndi ku mizinda kwa fuko lawo. Ndipo Mariya anapita ku Betelehemu wa ku Yudeya kukalembedwa iye pamodzi ndi Yosefe amene anapalana naye ubwenzi. Koma anasowa malo ogona. Ku Betelehemu anangopeza malo ogona m'khalo la ng'ombe. Kudera limenelo kunali abusa amene anali kulonda zoweta zawo usiku. Mngelo wa Ambuye anawaonekera ndi ulemerero wa Mulungu unawala mozungulira. Usiku omwe uno mudzi wa Davide wakubadwirani mpulumutsi, amene ali Khristu Ambuye. Abusa anafulumira kupita kukaona mwana anabadwayo atamugoneka mchodyera ng'ombe, ndipo iwo anali oyamba kufalitsa uthenga wabwino, kunena za namwaliyo ndi kubadwa kwa mpulumutsi. Kodi Mariya woyera ndi chitsanzo choyenera kutsatira? Kodi abusa anayankha bwanji? Kodi nanga ineyo mmene ndilili monga munthu ndingayankhe bwanji?